Hey guys, jotono lamsogo ani channel o, wngkha kha khaio no jotono kaham wngnai hinwi, hinkhe ang bo kaham no. Hinkhe phaidi tini si nogo tamo mui songnai ang no phunukgano, hinkhe nai tongdi ani video puilani simi paithak jora. Mo hinkhe thalik mikhum, chwng tini bono bora khai chanai, hinkhe bora khainani bagwi swtwi o chomwi tonikha twi bai, hinkhe denta bo saiwi tonijak bwtwi chanani bagwi, hinkhe dentani bagwi chwng moso berma rok swkang ready khaiwi gas o boksai rwo, hinkhe apasi kutuk khaise chwng dentano khichon rwo, haiba hinkhe dentano swkang chomwi tonkha twi o haching sal kangna bagwi, hinkhe moso rok berma rok jotono ready khai rwbaiwi chwng tabuk bono gas o boksai rwo. Mo khe dal somrwi gas o boksajak, bora se khaio, dal bo tongna nango hinwi dal bo songna naio chwng. Mo khe dentani bagwi moso berma rok som rok rwui swtwi rok rwui gas o boksai rwjak, kutuk kha hinkhe chwng oro denta khichonwi rwi mankha. Yang dal bo kutuk tongkha, boksamani balukha ba, hinkhe tak chwng oro swtwi rok rwnai. Hinkhe mo khe dentani bagwi moso berma rok swkang boksai rwmani bo bo kutugwi tongkha, tamsuk kutuk kha sachi maliya. Hinkhe bini bagwi risum rok rwnai chwng. Last o denta rok khichon bai risum rok khe motomo hinwi joto borok no haikhe chao, risum rok rwnai. Denta khichon phano dentano muphun kaham khe thokya. Kisa half boil je chwng toktwi half boil chama haikhe, haikhe se thokjago ang khe. Norok bwtwi khe thokjak comment khai sadi, ang khai half boil khai se thokjago. Hinkhe yang dal bo muntwi muntwi dal gunthini khai tongo ma hinkhe. Agi hinkhe chwng wa rok bai khaio, wa ni swlamjak dal gunthini khaijaknai wa bai khaio. Kathi rok bai baksa khaina kwrwng khe kathi bai phano khaio, kathi bai khaina kwrwng khe kathi bai khailaio. Yang denta bo munkhano hinmankha, puila ono chwng twi kutugwi moso rok rwui berma rok rwui muphun paikha. Hinkhe swrapsa tonwi denta khichonwi 1 minute rok kholobwi chwng atikhe chao ta, hinkhe tabuk risum rwui yang waisa yang waisa kolwi hinkhe no kari rwi mankha. Chwng jesphano vegetarian mui hinkhe vegetable ni je bwlai rokni mui rok hinkhe chwng atikhe mang chao half boil khaiwi hinkhe mui kari rwkha. Motomani motomani bahai to ebere risum bahai sip sip je denta mui rok songkha hinkhe risum rwkhe onek no motomo. Karai o thok tung rwui, karai tung rwui chwng tabuk pasporon sombar rwnai dal ni bagwi, hinkhe baksa borok hinkhe pasporon sombar yakarwi risum sombar rwui piyaj sombar rwui chao, hinkhe chwng khe pasporon tejpata moso kwthwi rok rwui chao ta, atikhe chao, baksa borok baksa atikhe chaya, chwng khai atikhe chao, chwng jesuk phano atikhe mangno chao, risum rok sombar rwi chajak khobaisa phano, buini nukmani simi ang tak buini nukma bai simi sai tongo, bui khe atikhe chao hinwi, hinkhe norok bo atikhe cha comment khai sadi, chwng khe atikhe no chao, hinkhe tabuk dal khichonnai. No hogo se tulung tulung phai tong sio. Ebere thok tung suka, tung suka, ebere moso rok kham suka, tejpata rok kham suka. Baksa borok hinkhe dal no rugwi chao, chwng hinkhe sombar rwi chao. Jemon sombar rwkha hinkhe thok ni taste ma chao, hinkhe kisa mane thokma hai feel wngo ta. Hinkhe rugwi chakha hinkhe sudu rukjak manwi, rukjak chakha hinkhe onek no kaham chini bagwi, hinkhe thok rok chamani khe bisi fat rok nokhoro. Rukjak chamani kaham, koiphol rok bai rugwi chakha hinkhe teibo thogo dal rok no. Koas rok bai rugwi chakha hinkhe chwng khe chajak khe thok mang chajak. Mo hinkhe pokora ni bagwi dal bora khainani bagwi swtwi o chom tongmani chwng bono swtwi ni kariwi tabuk bono kaham khe mix khainai, hinkhe mo bo pokora rwna bagwi no mairum kisa chomwi chwng kisa nakha, abono rwma hai khe chomwi nakha, abono chomwi chwng bono thalik mikhum bai khe mix khaiwi pokora khainai. Atikhe rok waisa phano chaya kho ang first time, hinkhe ma khe saimano hai phano chwng chajakya ta, ma khaigi rogo chakha hai phano chwng chajakya, hinkhe moso helep rwnai. Hinkhe chwng mikhum no bo rai paikha, helebwi paikha, hinkhe tabuk chwng bono moso rok helebwi moso ni taste ma chana twi khe, jemon chwrai gwnang hinkhe to moso rok chaimanya, hinkhe chini oro to chwrai rok bo kwrwi, chwng moso gwnang khe thokjago ta. Chwng moso se tabuk chao, chini Debbarma rok khe moso no bisi chao. Hinkhe tabuk o mikhumo chwng swtwi rok som rok rwui sapulnai, bono kaham khe sapulna nango, hinkhe bwtha bwtha wngya hinkhe kiyogwi thangmani baja khaikha hinkhe chwng je awan guri phulmani bo chwng oro rwi rwkha, awan bo rwna nango, hinkhe bo kisa swrapna bagwi hinkhe beson bo rwkha, beson bo rwna nango, beson kwrwi hinkhe pokora wngwi se wngya. Thalik mikhum, bandhakopi atirok hinkhe chwng beson bai no chana nango, beson kwrwi khe thokya. Tak chwng bono kaham khe mix khainai, mix khaiya hinkhe serphuru khe kiyogwi thangmani se, abagwi chwng bono kaham khe mix khaina nango, twi kisa rwui, hinkhe chwng je awani bwtwi mixer ni aro no twi naui chwng abo bai no mix khaikha kaham khe, kaham khe mix khaiya hinkhe bini som rok moso rok ni taste habya wng thanai, abagwi chwng kaham khe mix khaio, hinkhe karai kutung boksai rwkha, chwng swkang karai muthungna nango, abagwi hinkhe tabuk thok rwsinai. Karai tungwi no chwng thok rwna nango, karai tungya sini thok rwkha hinkhe thok doi munya, munya no hinmano ta, hinkhe thok tungya karwi rwkhe bo mwnamo thok bahai wngwi thok kwthwng bahai wng thango, hinkhe chwng bora rwnani start khaikha, bora naidi thok kutung no kutung teisa puila phuru khe kotorma khe ri rwkha, second time wngkha chikon chikon thang sio yak miliya, yasi borok ni yasi char pasta miliya hwnmani, sorry, chaita ya pasta miliya hwnmani, miliya no puila o khe kotor, second o khe chikon, teisa phuru khe kotor wng thangkha. Sitra phano thok khe se paio, thoknani se kok, sitra phano kunu wngya bora rok. Bisi bak bui bo naithok naithok khe sena rwngya bazar rogo bo. Mane sitra sitra no, hinkhe ani bongso tisa naithok wngna hai kha khaio ang. Hinkhe yang bora philnani start khaikha, ayang thok kutungni bagwi dati no munwi thango tola o kwchak kwchak wngwi somsai thango. Hinkhe belai khamkha hinkhe bo thokya bora, bini ojon no ton nango ta, ta siya mo thalik mikhum hinkhe belai khamkha hinkhe khas khanai. Abagwi chwng bono ojon ojon khe ma sero. And sabo sabo thalik mikhumni pokora chakha, je chanai rok comment khai sadi. And je chaya rok chai naidi, kha khaio norok thokjagano hinwi no. Norok bo chakha hinkhe ma sano o bo samani kok soino bwle hinwi. Bazarni dal borani sai chwng nogo khai nijini yak bai pokora chamani onek no thogo. Dal bora hinkhe gastric rok wngo baksa, hinkhe omo bo gastric wngo, haiphano chwng yago swlam chamani hin chamani hinkhe ang sao ani dal bora naithok hinwi naithokkha. Khe ang bora rok serbai mai boksai rwkha, mai to tamo ba bini bono mun thangani twgo hinkhe se chwng naima tongo kolnani bagwi. Hinkhe cooker o to kolna bo nai. Chini mui rok munbaikha, munbai tabuk ang kaisa bora chai nainai thoda thokha, taste khai naigwna. Thokha. Bisingo aswk wngkha. Hwnkhe tini ni bagwi vlog aswkno, next vlog tini malai phinai, and like, share, comment khaina ta pokdi. Hambai jotono no ani video puila ni simi paithak jora nai tongma bagwi.